back to the YouTube channel Malawi Cameras. Takulandirani kuno ku Malawi Cameras guys, team akulandirani kwambiri. Anyway, tieni tulowe pa DRC versus United States of America. Kumene kuchitika chani kodi? America hainyetsa ku Congo. How? Mbuyumu tinakuzana kale paliso video inake penayo panga post kuti palika gulu kena kake kamene kamafuna kulanda boma, kulanda dziko. Kagulu kamene kaka kona kuti amene amatsogolera ndi kulu dzina lake ndi Christian Malanga or something like Malanga. Christian Malanga ndi analiso ndi mwana wake wa 21 years old. Anthu kwawo kweni ndi ku Congo, kumano amakonda kukhalitsa kwambiri ku America. Ndikuona amakhala ngoti ku America apanga business chanchane ndi tikhoza kuona kuti ndi nzikaso ya kumene kukonaleso nzikaso ya ku America. Mwana wake yuswa ali ndi passport ya ku America. Ndiye yu anachoka uko kumene kuja ndi kunyamuka sopano ndikubwera ku DRC ngati ku dziko lawo. Komano ndikutenga asilikali ndikupita ku State House kuja kwamba kuombera kuti alande dziko. Ndiye chinachitika nchana asilikali anawachenjerera mpaka anapezeka kuti anawamanga. Video yake so tinakuonetsani ilipo. Ndeno tawamanga mkulu uyu sopano Christian Malanga amene amakanga apanga resist kanga kumaka nabe yanchene popo kenako anangoti bam bam basi anafera pomwepo, kusiya ndani, kusiya mwana wake wa 21 years old komanso ndi azungu awiri. Ndi apo pati tikhoza kuona kuti ma citizens aku USA alipo ngati atatu chifukwa mwana wake andi passport so ya ku America, ndi nzika ya ku America plus pa nzungu winaso komanso kumapaliso nzungu winaso. Azungu amene wawa ndi amene amakhanga anapana usonga za usilikali kumathandizira kulanda boma licha. Ndiye mumadziwa kuti ma Americans ndochenjera. Azazungu awa achita kukhala ngati kuti it's like tikuzozoni masiya komano akuapusha ngati kuona kuti palibe connection ina iliyonse pakati pa azunguwa ndi boma la ku America. Ndi akumaonetsa ndithu ma families akudandaula ya papa ifeyo tu situmadziwa kuti anathu amapita kutiko makuti situmadziwa kuti akapanga zotani akuti anawanyengerera ndi daddy wa Christian Malanga yo malemuwa na mana nyenga ndo sana $100,000 nde tikirane alitika kwenchito ya security. I don't know nzungu amene angacho uko kubaya ku Africa kuza kwenchito ya security ku Africa ndo makutsotsa bwino. Anyway, izozo ndi action ndi nkhani mwazomwe azungu awachitira. Anagwira azungu ndi atsala atatu ma Americans anangowagwira ndi wasunga. Ndino ma Americans awanyetsera pati. Ma Americans akumabwira ngati kukhangara kuti mabati aza ufulu afuna aone kuti amapasa zakudya zanji komanso anthu amene maziwa yawo ija yazungu ija apange interview tafuse bwino chimachitika nchani akhalanga kuti basi anyway the Congo yauzilala kuna kuti palibe tukwaona, palibe kapanga so interview, palibe so kwafusa so bafusana wose, palibe. You can go back home. Azungu abwerera osapeza ko ndi true information liyose madziwa omwe ajaro ankhala manja amene amakhala amakoja anthu acha tuko sandamo kuti musaulule chanchana. Anyway, izo makamaka ndi zomwe zikuchitika ku DRC. Ma Americans ndithu ablema alusa sentence yo blame kuti akongo simukupanga bwino mukupha ufulu bongo yawe ije sobano usangovomereza banje kuti amwene Americans munapanga upo kuti mukalande boma. Why mukupezekamo nzika za Americans mugulanda landa boma? Ndi ba CIA koma chechikulu chake afuna khanga nkhani jayo ayichepetse ngati kuti ayo amaendera zawo amapanga zawo ife sizorekhotsa. Congo chinjirani. Anyway, siruzero maganizano ndorani. Awakhulupirire kapena
azungulala mbwali yaweja. Guys, thank you so much. Malawian Cameras, see you next video.